Mersi pou zot prezans set apremidi isi, o National Computer Hall. Zis avan ki le minis anons le tem de not rankont zordi, mo le zis dir zot inpe le kontex dan lekel nou pe zwenn zordi. Mo pa kone konbien dan zot okouran ki le National Computer Board, li donn sipor bann potansiel antreprener depi 2003. Anfet, nou ti set up le ICT Incubator Center dan 2003. E depi sa, anviron 150 potansiel antreprener, nou donn zot asistans atraver bann guidance, formasion, ed zot pou ekrir zot business plan, et cetera. E 26 ti itiliz nou bann fasilite, et cetera. Setadir, bann sipor ki nou ti pe done, li osi bien bann lozistik, me tou bann sipor teknik, et cetera. Enn douzenn dedan, zordi, zot bann full-blown businesses. Setadir, zot pe run business lor zot own, dan le jargon de technopreneurship, nou dir zot, zot graduate koumsi, wi. Depi enn serten moman, anviron 2 an, nou inpe transform le Incubator Center dan seki nou apel le Technopreneurship Program. E depi enn moman osi, nou partner avek Microsoft, kot nou vinn zot national partner dan seki apel le BizSpark Program. Esansielman, seki li ete, se Microsoft met a la dispozision de bann potansiel antreprener tou so platform de devlopman gratwitman. Donk, nou touzour, nou kontigne ankadre zot an term de kouma fer zot lide vinn enn biznes. E kouma mo bizin mansione isi, lane dernier, par exanp, lanbasad Lamerik ti selekte enn de nou bann antreprener, ki apel ArchNet Limited, pou li al partisip dan le Young African Leaders Summit o USA. E sa lane la, donk, o mwa de me, enn lot antreprener, Little Box Studio, ti nomine pou partisip dan le East Africa Startup Bootcamp. E ti enn espes de konpetision kot linn klase 40e lor 200 partisipan. Donk, avek sa kontex la, mo pou invit, les le minis anons le nouvo inisiativ dan le kontex de technopreneurship. Bon, zis toudabor, Misie Dan Fogou, Misie Ramgoolam, tou bann kamarad de lapres. E li bon ki nou fer resortir kelke soz de tre, tre inportan ki nou pe rod fer o nivo di minister ICT, ansam avek le National Computer Board. Premie Minis toultan li ti dir li ki lepei pena bann resours mineral, nou pena lor, nou pena diaman, nou pena nanye. Nou pli gran resours ki nou ena, se nou bann dimoun. E nou sinserman krwar dan lakapasite de nou bann dimoun pou transform se pei. Dayer, lavenir li apartenir a bann zenn. E se dan set optik ki nou vinn avek lide pou fer enn ICT Business Idea Competition. Ki nou pe rod fer deryer sa? Se enn premie, kot nou pe anvi donn loportinite a bann zenn pou exprim zot bann talan. Nou kone dan le sekter TIC, a enn serten moman, nou ti ena bann call centers ki finn met sir pie. Apre finn ena bann BPO centers. Mintnan, seki lavenir sa sekter TIC la, se le, kouma sa apel, se software engineer, bann software industry. Se sa lavenir di sekter. E kan nou pe dir ki lavenir se lindistri software, nou bizin koumans zet bann zalon pou ki sa lindistri la prodwir le rezilta ki bizin. Nou dir li, kan nou get Lenn, an 2011, plis de 45% danplwa kree sorti depi lindistri TIC. Kan nou ena bann gran, gran lanbision pou le sekter dan nou pei, li inportan ki nou form nou bann zenn dan set direksion. Ena boukou bann zenn ki ena bann lespri kreatif e ki il est inportan ki nou met sa kreativite la an avan-plan pou zot kapav exprim zot e pou ki nou kapav montre le savoir-faire morisien. Moris, mo bizin dir zot, kan ou get Moris, seki nou pe fer se nou, kan nou al dan bann forum internasional, me Moris est cité comme un exemple. E donk, li inportan. Li inportan ki nou zet bann baz. Toultan mo dir, li pa zis sifi ki nou get enn sekter pe fer bien zordi, e nou kontan seki nou pe fer. Nou bizin met bann striktir pou ki sa sekter la kapav kontinielman, dan lezane a venir, kontign fer di progre e mintenir enn bon pozisionnman kom pilie de lekonomi. Donk, set ide de ICT Business Idea Competition, li al plito ver bann zenn. Obzektif, se fer nou bann zenn koumans devlop set lespri dantreprenaria. Kre sa teknoprener ki pou vinn avek bann lide nouvel, kre bann mobile apps, fer bann aplikasion, parski zot bizin bien get le travay ki pe fer o nivo di minister. O debi de lane, nou finn ena nou lansman nou portay. Se dan enn bi bien, bien presi pou ki nou aport lakonesans, seki le gouvernman pe fer e seki le pei pe fer a la konesans de tout un chacun. Non selman Moris, me osi aletranze, zot kapav kaptir seki nou pe fer dan Moris. Donk, nou ena sa portay la, nou ena sa veikil ki pou kapav veikil sa bann informasion. Mintnan, nou dir ki nou bizin kapav fasilit latas de sitwayin Moris dan zot demars, dan zot travay. Ki nou fer? Nou vinn avek enn e-government strategy ki nou preske finalize e ki pou vini e ki nou pou prezante tre prosennman. Sa e-government strategy la, seki li pou fer, se li pou donn loportinite a bann Morisien pou kapav, dan enn fason striktire, kouma kapav gagn bann servis pli rapid, bann e-services, bann fasilite pou kapav fer bann travay pandan plis, mwins letan e avek bann valer azoute. E pa fer dimoun perdi letan dan long, long lake. Mintnan, kan nou fini fer sa, nou pe vinn avek enn nouvel kart idantite ki, il y a 2 zour, le Premie Minis finn fini anonse. Nou finn fini fer enn migrasion a wit sif lor bann telefonn mobil. Tou sa, se pa inosan sa, hein. Tou sa, se dan enn proze de devlopman integre kot nou pou al ver amenn Lil Moris ver enn lavenir boukou pli gran ankor. Nou krwar dan fer sa, fer le pti Moris, the great little Mauritius. E se dan set obzektif tre kler, tre defini, ki nou pe fer set fwa si sa ICT Business Idea Competition, kot nou bann zenn pou gagn lokazion exprim zot bann talan. Nou pou fer de sort ki nou evey. Li pa zis sifi kouma nou dir nou ena lavolonte pou fer kelke soz, me il faut provoquer cette situation. E se seki nou pe fer, provok sa lespri kreatif ki ena dan nou bann zenn pou zot vinn avek bann nouvo lide. Parski bann zenn zot ena boukou lide, boukou nouvo lide. E nou pe anvi pa fer li dan enn fason, on va dire, dezorganize. Nou pe anvi dan enn fason striktire, kanaliz zot, kre bann striktir pou ki sa bann lide ki zot ena la, nou kapav devlop bann nouvo aplikasion, bann nouvo mobile apps, e sa pou kapav ed pou fasilit latas de nou bann dimoun. E la, li bon mo anons zot enn zafer ki nou pe fer, se ki o nivo di minister, ansam avek NCB, nou pe fer enn travay kot nou pe met boukou lanfaz lor seki nou apel lindistri de software. E kouma nou fini koz avek bann operater, ki finn ena enn respons tre pozitif, mo bizin dir, hein, bann operater dan le sekter, kot nou pe anvi prepar enn proze pou nou bann school leavers. Prepar enn proze kot bann school leavers kapav, avek sa travay ki nou pou fer avek bann operater, kouma nou kapav regroup bann zenn pou koumans fer bann apps, bann new apps. E sa, li pou vini, kouma mo dir, li absoliman seki nou pe rod fer, kre enn pepinier la, hein. La, sa travay ki pe fer la, se enn pepinier ki pe fer. Enn pepinier pou ena bann aplikasion nouvel ki pou kapav fer, e toultan pou ena bann aplikasion nouvel. E sa, bon, mo dir zot enn zafer, nou ena lanbision pou sa sekter la. Nou ena gran, gran lanbision pou sa sekter la. Kan nou dir nou anvi vinn le prinsipal pilie, Nou pa zis, ma dir, li pou vini par limem, sa pou tom disiel. Nou, seki nou pe anvi, seki dan nou demars, dan nou bann aksion ki nou pe fer, nou trouve ki we are in the pipeline towards making that Mauritius, that great little Mauritius. Nou believe sinserman dan sa intelligent Mauritius. Sa intelligent Mauritius la, li pa kapav res kouma enn sinp konsep, sa. Nou pa kapav nek dir intelligent Mauritius, sa nou aret la mem. Nou bizin kapav, atraver nou bann aksion, atraver bann travay ki nou fer, montre ki vremem nou ena sa intelligent Mauritius. Donk, vwala enn tipe dan le grann lign, lobzektif ki nou ena, seki le minister ena pou le sekter. E la, mo pou demann Misie Dan Fogou pou elabor enn tipe lor sa ICT Business Idea Competition, bann obzektif ki ena deryer sa, ki bann personn ki eligible pou apply e ki bann formalite ki bizin ranpli pou kapav rant dan sa konpetision. Apre, biensir, si ou ena bann kestion taler, mo pou reponn. Mersi, Misie le Minis. Bon, mo krwar le Minis inn fini kouver laplipar bann detay ki li ti pou done, me ena inpe bann lezot ti detay ki li bizin donn zot. Me zeneralman, li mansionn software ki le gouvernman, atraver le minister, pe zisteman met boukou lanfaz lor software e nou le ki nou ena enn stratezi kler o nivo di devlopman de lindistri di software. Software, anfet, kan nou koz linformatik, nou pa kapav pa koz software, parski anfet, tou inn vinn software zordi, ikonpri kominikasion. Bon, kan zot tou fer voice over IP, be se software, se lozisiel, se nepli sa bann signal avan elektronik ki ti pe ena. Donk, tout est software. Donk, sa inisiativ zordi, se ICT Business Idea Competition. Anfet, se li kadre dedan. Se pou le devlopman de lozisiel, kouma ankouraz nou bann zenn de partisip, kouma vinn devlop zot biznes. Anfet, pou summarize li, seki nou pe rod fer, se olie nou bann zenn vinn bann demander danplwa, zot vinn bann kreater danplwa. Se sa lide, anfet, ki nou pe rod lanse, ankouraze, et cetera. Donk, pou bann detay, mo koleg Lina isi, anfet, se li le manager de nou ICT Incubator Center, donk mo pou demann li, li donn bann detay. Ok. E konsernan ICT Business Idea Competition, setadir nou welcome sa business ideas la, related to ICT, sirtou le devlopman of technology solution, se bon, non, that will improve lives, but making it easier for citizens of Mauritius to receive these services through the use of technology to improve Mauritians' access to health, education, finance, agriculture, public safety and key government services. E le target audience pou lakonpetision, se plito undergraduate, graduate, postgraduate, IT and IT enabled professionals, academics and non-academics. Se sa le target audience pou le ICT Business Idea Competition. Bon, nou ena trwa staz, setadir round 1, se plito submission of online registration form, swivi de submission of the ICT business idea. Lerla pou ena results of best business ideas ki nou pou announce by late of December 2013. Round 2, li pou comprise of a training on how to prepare business plans and financial forecasts. Lerla pou ena best business ideas, teams or individuals, where they will present their business plan, and the announcement of results is expected by late March 2014. And the round 3 will comprise of prototype submission, where each participant will be required to present their prototype to the panel of judges. This is the stages of the competition. Now I'm talking about the important dates. Round 1, that is submission, it is around mid-September, that is, 16th of October. The competition is open as from 19th September till 16th of October 2013. Submission of business idea by 21st November 2013. And the selected teams will advance to pre-qualifications by late December 2013. Training for the business plan, how to write business plan and submission of the financial forecast will be around early January 2014. Submission of business plan by the qualified teams will be mid-January 2014, that is, they will be expected to submit by February 2014. And the announcement of results for round two, late March 2014. Now, the round three will comprise of prototype submission, that is, by late April 2014, and we will expect presentation to panel of judges, and the award presentation will be late April 2014. These are the three stages for the competition. The rewards, the grand prize is cash 50,000 rupees. Then we will be having a first runner-up, 40,000 rupees cash. The second runner-up will obtain 30,000 rupees cash, and we will come with a merit prize to encourage the efforts by the ideas and plans submitted for cash prize of 25,000 rupees. Now, the important dates, as I mentioned earlier, we are starting out from today, and the deadline for submission, each and everyone will need to register online, and the deadline is 16th October 2013. Once the registration is validated by NCB, they will be invited to submit the ICT Business Idea submission form by 21st November 2013. And the rest dates we will communicate on our website. Now, participation. We are expecting team of up to a maximum of four members, or they participate as an individual. Every team must have a team leader and a team name. And as an individual, that participant, that is the individual, will be the project leader, and he will need to give the project name. Anfet, si mo kapav azoute isi, nou pe ankouraz ki zot vinn an ekip. Parski bann resers montre ki pou enn antreprener reisi, li bizin gagn enn bon partner. E si nou get tou bann Google, le Yahoo, et cetera, dimond, toultan zot ti an partenarya. E sirtou, team leader oubien individual, li pou bizin submit so online registration form by 16th October 2013. E kouma nou pe mansione, no fees required for participation. Bon, nou ena bann eligibility criteria. Savedir, all business ideas should be in the areas of ICT. E each team, oubien as an individual, they need to enter the competition only once. E the team lead, or at least one member from the team, must be having an IT background. And if you are participating as an individual, vu que c'est la compétition open to ICT sector, we are expecting that the individual is having an IT background. The competition is open to all undergraduate, graduates, postgraduates, researchers, IT and IT-enabled professionals, academic and non-academic. And if in the team, students or graduates or undergraduates are partnering with foreign student, researcher, or they are allowed, so long as two-thirds of the team composition are local. And the organizing committee of this competition and the NCB staff are not eligible to participate in the competition. Okay, we talk about team. We are expecting up to a maximum of four members with any combination of undergraduates, graduates, postgraduates, researchers, IT and IT-enabled professionals, academic or non-academics. And the submission guidelines. The registration form is available on our website, technopreneur.ncb.nu, where once the form are validated, they are expected, we will invite them to participate. And they are supposed to submit the competition, the ICT Business Idea Competition, one set of soft copy as per our submission form, online submission form, which they will receive by mail. and one hard copy format in either Microsoft Word or Adobe Acrobat PDF. And the document settings, this we have kept for the submission. That is, it needs to be A4 size, portrait, the margins, and we have given font type, line spacing, font size. And we expect that submissions must adhere to timelines mentioned for the competition. And language, we have kept English, so that there is uniformity. And the competition organizing committee reserve the right to disqualify any teams that do not adhere to the guidelines of the ICT Business Idea Competition. Templates and documents are available on our website. Once the registration form is validated, we will invite everyone for participation. And the details are available on our website as from today. Il y a le ministre qui m'a posé une question, donc, kifer limite a langle. Donk, ena enn organizing committee, le organizing committee ti feel li petet limit li, me mo panse nou open a sa. Wi. Li pa enn issue. Donk, sirman, si pena lezot issue, nou pou cheke, nou reste open a franse, petet angle, franse, pa dot lang. Parski lide se kre enn konpetision pou ki nou gagn bann meyer lide zerme. E fode pa nou limit nou selman a sa. Mo panse ki si nou ouver li a franse osi, parski ena boukou bann aplikasion ki kapav gagne e ki pou vreman interesan. Seki pli inportan pou nou, se le bien-être du pays. Nou, seki nou pe fer, se enn pepinier ki nou pe fer. Kan nou dir lavenir, se le software industry, nou bizin kapav koumans met bann pepinier pou kre bann antreprener de demin ki pa pou vinn bann demander danplwa demin, me plito bann kreater danplwa. E sa, li tre, tre inportan, se dan set demars ki nou degaz set ide de konpetision. E mwa, seki mo ti pou dir bann kamarad de lapres, nou travay, dayer, Information and Communication Technology, ena seki nou apel kominikasion. Nou travay de konser avek lapres. Mwa, zot kapav remarke, mwa, ninport kel moman de lazourne, kom dan lapremidi, mem leswar, zot apel mwa, touzour pre pou kominike, pou donn zot bann informasion, parski mo krwar dan zot travay ki zot pe fer, parski nou pa pe travay pou nou, hein, nou pe travay pou informe, pou donn, pou aport lakonesans a tou bann Morisien. Donk, li inportan ki sa travay ki pe fer la. Se pou nou bann zanfan de demin sa. E ki mo demann zot donn le meyer kouvertir ki kapav a sa proze la, parski sa pou fer lavenir nou bann zanfan. E mo sir e sertin mo kapav kont lor zot. E si zot ena ninport ki kestion, feel free, poze, nou pou reponn. Se enn nouvel fason de fer enn konpetision, parski mo trouv ena training toultan, se enn nouvel fason de fer enn konpetision. Ou kone seki nou anvi fer, nou anvi sifonn enn tipe bann zenn e kre petet enn lespri inpe extravagan, hein, bann lide extravagan ki nou pe rod fer, parski ou kone ICT, li tre dinamik sa. E ki, di sertenn fason, bizin mont, bizin provok sa dinamism dan fason de rezone bann zenn. Zot ena boukou lide, ena boukou, mo pou dir ou, nou ena bann talan kase a Moris ki ziska ler pa pe gagn lokazion epanwir. E sa, nou pe dir enn zafer. Fode pa nou fer kit erer lor la. Seki lavenir de se sekter. Nou tou krwar dan ICT azordi. Nou tou nou trouv seki ICT ki kapav fer pou lepei. Me, il y a une autre étape du développement, sa. Se lindistri software. Me lindistri software, avan ki, sa se the end result will be that industry. Me nou bizin kapav koumans met bann sem sa lespri de ICT business competition, sa lespri kreatif la. Nou bizin, se enn semans ki nou pe fer. Right? E parski nou krwar dan sa pepinier la, e ki demin, se savoir-faire, nou kapav export li ver letranze. Ena boukou, parski si nou anvi aport enn meyer kontribision dan lekonomi morisienn, mwa, mo krwar dan le software industry ki pou kapav zwe enn gran, gran rol ladan. E mo bizin dir, mo salie, an pasan, la demars de National Computer Board, ki tre vit, apre ki nou finn enn reynion o minister, mo trouv sa, zot fini koumans enn travay. Travay la fini koumanse, e nou pe anklans bann prosedir pou nou kapav al vit dan pli pros. Si mo kapav azoute, pou azout lor seki leminis inn dir, pourkwa laformasion? Anfet, ki nou pe rod fer, ki nou demars, se anfet pou ed bann dimoun, anfet, pou siport zot, pou zot ena enn lide, me kouma pou fer li vinn enn biznes. E nou trouve, anfet, tou le incubator center, ek la nou pe dir, nou pe koz bann dimoun, bann teknisien, bann inzenier, et cetera. Donk, zot kapav ena enn lide, brilliant idea, me kouma fer li vinn enn biznes, li pa toultan evidan. Donk, sa, se kiksoz ki nou fer. Nou program de technopreneurship, se, anfet, se formasion, hein, formasion, coaching, et cetera. Donk, dan sa kontex la, nou dir, petet bizin donn zot inpe sipor pou ekrir zot business plan konkretman, ki, mo kapav ena enn lide, me mo pa kone kouma ekrir enn business plan. E deziem, se zot financial forecast, parski seki nou pe rode isi osi, se ki vremem sa bann lide la, zot pou vinn bann biznes evantielman. Me pou li vinn biznes, li bizin ena so financial forecast pou li kapav demin, nou kapav gagn bann potential investors ki pou vinn siport zot. Donk se sa lide, se pa an deor di kad de seki nou fer, wi. Bon. E inpe, mo dir enn zafer, parfwa, nou pe partaz bann lide, hein, nou kone labank. Lindistri software, se enn lindistri. E labank pa rekonet le software kom enn prodwi. Osi domaz ke sa, li pa rekonet le software kom enn prodwi. E ou kone, pou ki bann la aksepte sa, parski nou bizin koumans fer bann zafer. E fer li enn fason, on va dir, bien kalkile. E fode pa ki ena bann lide fann agos adrwat. Akoz sa, kouma Dan fek dir, nou pe ankadre laformasion osi dedan. Hein? Donn zot, parski ou tien, ou larg li an plin er koumsa. Li pou balote. Li pou perdi so letan agos adrwat. Me nou pa le sa, nou. Nou pa zis manier, nou sinser dan seki nou pe rod pou nou fer, dan nou demars, pou nou ariv ver sa rezilta, kre sa lindistri software performan e ki fer Moris vinn koni pou sela. Me nou bizin kapav gid zot, donn zot sa formasion. Li pran nou plis letan, li pran nou plis, li demann nou plis mwayin. Me nou sinser dan sa seki nou pou fer la, amenn zot dan sa vwa la, donn zot laformasion voulu, ankadre zot pou ki zot kapav santi ki vreman zot bien ankadre pou set demars, parski se enn gran demars. Hein, se enn gran demars ki nou pe fer ver sa, dan sa direksion, e li inportan ki nou fer sa. Se enn sanzman de kap osi dan le sekter, setadir, parski se touzour dan user friendly, la, nou dan user creativity, on va dire. Wi, parski ou kone, se enn sekter, kouma toultan mo dir, enn sekter tre dinamik. Hein, nou bizin, ou kone, get kouma lontan nou anvi fer enn biznes. Nou bizin lakaz, nou bizin terin, nou bizin larzan. Me zordi, nou pe koz, kouma nou apel sa, enn fason ki azordi, nou pa bizin sa. Seki knowledge economy. Zordi, nou pe koz knowledge economy. Hein? E pou sa, kouma li pou vini sa? Nou bizin koumans sem inpe tou lagrin, kouma nou dir. Apartir de la, nou pou kapav fer bann evaliasion e nou pou kapav fer le neseser. Nou pli kestion ki, kouma dir, bizin larzan, terin, batiman pou fer biznes. Kan koz knowledge economy, ou bizin servi konpetans intelektiel, pous sa konpetans intelektiel la a so maximum pou kapav tir kelkesoz de bien. Li enn zafer, li enn long term project, me ou pou gagn rezilta. Pa alafin, me o fil de tan, kan ou pou get sa inplikasion bann zenn, set demars bann zenn, bann school, get par exanp, sa bann school leavers ki nou pe pou fer, rezwenn zot avek lindistri de telekominikasion, fer zot vinn bann school leavers gagn ti stipend, mo pa kone ki formil nou pou fer li, pou zot kapav koumans fer sa. Nou pe, kouma dir koze, nou pe zet bann, nou pe sem sa grin de kreativite parmi nou bann zenn, parski nou pena, nou bizin, kan nou dir nou pena lor, nou pena diaman, nou pena resours, lezot resours, nou sel resours, se nou bann dimoun. E nou bizin fer le maximum de sa bann dimoun la pou nou kapav. S'il n'y a pas d'autres questions, ben, merci beaucoup pour votre présence. E kouma le minis inn dir, nou kont lor zot sipor pou fer sa inisiativ la vizib, sirtou o nivo bann zenn. Mersi.